Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum. Alieu Kora ko Barrow ye taa forumo moolu aniŋ forumo lamoyilaalu. Nte le naata Musa Sedi bii talaatoo suutoo la puru ka ali kacaa ɲooyaa aniŋ ka moo daani miŋ keta Mbye Faal dindiŋo ti. N maŋ ɲoo loŋ, bari butuŋ n ka a la audiolu lamoyi le. Ɲiŋ daliiloo kamma ŋa a muta ko n fanaŋ si a daani noo kuu la le. Tumaŋ doo a maŋ loŋ ɲaa wo ɲaa, bari niŋ n na daaniroo futata a ma, Ala la deemaaroo to, a si ke noo a ye a kuwo ɲiŋ bula jee. Mbye Faal dindiŋo, nte loŋ Musa Sedi, lafita i ye daani la miŋ na, n ka i la audiolu lamoyi le, n ka i lamoyi niŋ hakiloo la baake. Nene mee moyi i be kuu ke la, i ka jooroo le ke. Anduŋ Gambiyankoolu aniŋ moolu jamaa, i buka keerilaa je fo joorilaa. Woto n be a fo la i ye ko i si sabari baake Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. I ye kuma le fo, wo le ye a tinna n be ɲiŋ daaniroo ke la i ye, miŋ keta Mbye Fatou Sonko ti, aniŋ King Sport wolu la kuwo. I faŋo ye miŋ fo, ŋa a miira niŋ ye a tara ɲiŋ waaliyoo maŋ naa, n maŋ a loŋ fo i nene niŋ King Sport ka ɲoo loŋ, fo ali maŋ ɲoo loŋ. Fo ali ka diyaamu, fo ali buka diyaamu, n maŋ a loŋ. Yoo, bari gurupoo kono de, ŋa a loŋ ko de, waati nene sotota, ali faŋolu, ali ka a fo Bakary Tarawale le Mbye Faal keebaa. Yoo, wo daliiloo kamma, ŋa a loŋ ko kuu le keta miŋ ye a loŋ ko a ye i jusoo bondi baake, anduŋ moo wo moo fanaŋ keta Mandinkoo ti, a jamaa baa, ŋa a je le a kuwo ye i dimiŋ ne. Wo keta daliiloo miŋ kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko tooɲendiroo wo le keta. Wo tooɲendiroo bota ali faŋolu la moolu le la karoo la, minnu fanalu keta Mandinka doolu ti. Bari butuŋ nte be a fo la alitelu le ye, ali ye sabari. Niŋ i ye a je n be a fo la alitelu le ye, alitelu ye sabari, kaatu ŋa King Sport, ŋa a la audio lamoyi le, aniŋ Mbye Fatou Sonko a be wo interview kaŋ. A faŋ ko wo ye ko n be record kaŋ ne puru ka ɲiŋ kuwo bondi, ka a fo wo ye ko ŋa a moyi a ye feŋ jamaa fo wo ye, ka a fo wo ye ko i ko ntelu ŋa ite donto nuŋ kodoo le la, i ye wolu bee bondi ɲoo to, i diyaamuta jee. Bari Mbye Fatou Sonko faŋo naata a yitandi King Sport la wo luŋ wo luŋ, miŋ be King Sport bulu, wo maŋ tara diyaariŋ Mbye Fatou Sonko ye. Bari diyaamoo ɲiŋ kono, nte ŋa miŋ suutee jee, wo le mu ɲiŋ ti, niŋ Mbye Fatou Sonko ye kuma fo, miŋ mu hakilimaayaa kumoo ti, King Sport ka balaŋ a la le, jee faŋo to a ka kumoolu kuntu Mbye Fatou Sonko daa kono le, a si kuma doolu fo. Bari a maŋ ke ko n be duŋ kaŋ a niŋ Mbye Fatou Sonko teema. Wo tuta Mbye Fatou Sonko le bulu. Hadamayaa miŋ be a niŋ King Sport teema, horomoo niŋ buuɲaa miŋ be a niŋ King Sport teema, nte te ke la wo tiɲaalaa ti, bari wo luŋ noŋ Mbye Fatou Sonko ɲanta a la jaatoo cika la King Sport la ɲankataŋo kaŋ. Kaatuŋ foloo, i niŋ moo be kuu kiliŋo kono, ate doroŋ ne ɲanta ka kumoo fo, because Mbye Fatou Sonko faŋo ye a koyindi King Sport la le ko, i fanaŋ ɲanta le i ka sabari, ka ka a muta ko niŋ ite ye miŋ fo doroŋ wo le ɲanta ka ke, kafoo buka taa wo ɲaama. Yoo, kuma jamaalu le fota i la wo audio to, n maŋ lafi ka jee bee seŋ kaŋ, bari Mbye Faal dindiŋo, i la kuwo le nte samba naŋ, n be i daani la i ye sabari. Mbye Fatou Sonko la kuwo Dukare, ali i tu jee. Niŋ i ko i taata Mandiŋ, itelu le taata Adama Barrow yaa, Mandiŋ sembemaa baa, Mandiŋ jamaa, wolu fanaalu ko i maŋ taa, a maŋ jari Sonka la. N be i daani la wo kaŋ, Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. Niŋ i ye a tara ko a nene kuma le fo i ma, n be i daani la, i si sabari, i ye a la kuwo tu jee. I ye ɲina King Sport wo la kuwo la fereŋ. I faŋo ye miŋ fo, niŋ i ye a tara ko wo le be keriŋ, woto i si a loŋ ko a be kuu le to puru ka fitinoo maamandi ali dammaŋolu teema. Anduŋ wo maŋ beteyaa. King Sport, niŋ i fanaŋ faŋo be wo le to, i se wo bula, wo maŋ beteyaa. Niŋ i niŋ moolu be kuu kiliŋ kunuŋ, bii i naata i niŋ i waaliita, ite ko i ye miŋ kiŋ, fo i ye a daŋo bondi, niŋ i maŋ i keekuu i ka taa i faŋo le toora jee. A maŋ ke ko ite le fisiyaata Gambia bee ti. I nene te kuu ke la Gambia moo nene maŋ miŋ ke. I nene te tara kafu kono, moo nene maŋ tara kafu miŋ kono. I nene te feŋ wo feŋ ne ke la ɲiŋ duniyaa kono, moo nene maŋ miŋ ke. Hadamadiŋo, i si sila i too la, i ye bori i too la. King Sport, biriŋ i ye ɲiŋ kuwo muta puru ka taa Adama Barrow yaa, i niŋ moo jamaa le be waali kaŋ, taa loo i ye i faŋo juubee, i ye i faŋo koroosi. A maŋ ke ko moo doo maŋ diyaamu i la kuwo la, hani i jututa i la le saayiŋ. Niŋ i ko i be wo jutu na i ye a taa la, i be wo shift la tu kara doo la, m be Fatou Sonko de, nte maŋ a loŋ. Bari ŋa a loŋ ko niŋ i ye a je Mandiŋ bumbaa bi taa muta la baa ti, horoma moo loŋ. Woto m be Fatou Sonko kana soŋ, niŋ baadiŋyaa be i niŋ King Sport teema, horomoo niŋ buuɲaa be i niŋ a teema, wo ye daŋ ali teema, kana soŋ a ye i niŋ moolu bee waalindi. I ye right wo soto le, niŋ a diyaata i ye faŋ, i ko BBB, n sawunta, m muumee la le faŋo sawunta de. A maŋ daŋ ko ŋa Mandinkoolu le samba Barrow yaa, bari silaŋ nte sawunta Barrow la patiyo le faŋo. I la right loŋ wo ti. Moo maŋ ɲaŋ na kuma jawo fo la i ma, moo maŋ ɲaŋ na i kajafi la wo ma. Anduŋ nte be miŋ bambandi la jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ Mandiŋ kuwo, Dukara, ali a niŋ politikoo bondi ɲoo kono, ali kana niŋ ntelu la UDP sutuyandi ɲoo la, n niŋ ali bee denta UDP la le, n niŋ ali denta pati koteŋolu la, so pati kuu te ɲiŋ ti, ali be ali la sii kuwo le la. King Sport ma, a ko ate maŋ tara pati to. Yoo, bari nte be miŋ fo la m bayifaali dindiŋo ye, m be daani la, i ye sabari, m be Fatou Sonko la kuwo landi. Ŋa a loŋ ko m be Fatou Sonko, tumandoo, a si ke noo komiŋ m baa loŋ. Baawo alifaa loŋ, a ye diŋolu soto, minnu si keebaayaa noo ko ntelu walla minnu si siyaa noo ntelu ti. So wo horomoo niŋ buuɲaa kamma n se wo dii a la, bari m be Fatou Sonko, kana soŋ dindiŋ mereŋolu be i use la, i be i ke la jooraŋo ti. Kana soŋ, King Sport niŋ a la alifaalu loŋ, ite niŋ i diŋolu loŋ, ntelu fanaalu niŋ n na alifaalu loŋ, nte soŋ na moo ye tuluŋ King Sport la alifaa la ɲaamiŋ, nte soŋ na moo ye tuluŋ ite la wo le ɲaama, nte soŋ na moo ye tuluŋ ntelu fanaalu la alifaa la wo le ɲaama. Woto m be i daani la, kana soŋ dindiŋolu ye i tambindi, i ye naa fo ko i be i kuŋo feeyandi la i bulu. Dimbaayaa tiyo le mu i ti, anduŋ wo horomoo niŋ buuɲaa miŋ be ntelu niŋ i diŋolu teema, wo le be tenteŋ na. Nte maŋ i diŋ loŋ, m maŋ i la kaabiila faŋ loŋ, m maŋ i la moo loŋ. Bari m be a fo la i ye ko, kana soŋ King Sport ye i use. Ala baraka, ŋa a loŋ ko m bayifaali dindiŋo be n na kumoo moyi la le, m bayifaali dindiŋo, m be i daani la, nte Musa Sedi, i si sabari. Minnu ye i kumandi, i ka a fo ko m be i samba la kiitiyolu la, kuma kenseŋ fo le mu, i faŋo ye miŋ fo, tumandoo moo le be i kooma miŋ be itelu ɲori ka ite kaŋ, Dukara, ŋa i daani Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, a kuwo ɲiŋ landi, m be Fatou Sonko la karoo la, m be i daani la wo la baake, baake, baake. Ala baraka, ali niŋ ali baadimmaa loŋ Musa Sedi.